Pengeransing Sarawak ngambi pulai hak pekara wang enggau autonomi ba Sempekat Malaysia 1963 MA 63 dipajak ke enggau penemu terit perintah negeri dekat nyerenih cara ngira geran khas 112D. Sapit Menteri Beupis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali Madah. Perintah negeri udah nerang ke cara ngiranya ngagai perintah besai tang randau silik lagi patut diatur. Kita akan lihat isu-isu seperti special grant under artikel 112D di mana kita telah membentangkan formula dari negeri Sarawak macam mana special grant ini boleh dikira. Memang itu kita perlu keputusan dan juga itu antara banyak banyak perkara lah. Saya pun sudah fikir juga apa satu-satu antara benda-benda macam banyaklah yang belum diselesaikan, yang sudah dibincangkan tapi perlu kita terus fokus dan juga autonomi pendidikan, autonomi kesihatan. Ia mana munyinya maya program nyuak pemerik Serimbai Ramadan di N7 Semariang, Kuching Ari 2. Ia kemegak kaban Kunsil Negeri Adun Semariang Madah, pengawal negeri ke hak Sarawak ba MA 63 endang semampai dikerja, nyengkau menentu ke undang-undang berkawal dagang karbon dekat di Pejurai, bak parlimen ti endak dikena di negeri itu.